Helo, Elias Owen dwi, gweithio efo cwmni Challoch Energy. So, da ni yma heddiw o'r safle Cyr yn Owen, lle da ni'n gweithio ar brosiect ar y funud, lle da ni'n anelu i ddatgarboneiddio sector Coedwigaeth yn Nghanolbarth Cymru. So, mae'r prosiect yma, da ni'n gweithio efo Cyfoeth Naturiol Cymru, Cyr yn Owen, Transport, BSW a Crown-ysban. A mae'n un o'r sectorau sy'n allyru y fwyaf o garbon yn Nghanolbarth Cymru, fyny yna hefo y sector amaethyddiaeth. Mae'r sector yma hefyd yn 40,000 o swyddi, so mae'r sector fawr, mae hynny'n cynnwys cludo coed ac hefyd yn cynnwys gweithgynhyrchu'r coed. Felly mae'r prosiect yma yn edrych ar sut allwn ni wneud hyn. Y ffordd o wneud hynna ydy, da ni'n edrych mewn, sy'n byd yn sicr eto, ond da ni'n edrych mewn o defnyddio ffermwydd gwynt a hefo'r pŵer ychwanegol sy'n o gwmpas yn dod o fama. Mae fferm wynt cefn croes, mae hwnna yn fod i gael ei ailbweru, felly drwy ddefnyddio tyrbin gwynt neu ddau o fanna, so ni'n gallu iwsio y pŵer i wneud electrolysis a iwsio hwn wedyn i wneud hydrogen gwyrdd. Se'r hydrogen gwyrdd yma wedyn yn cael iwsio i bweru'r cerbydau yma yn ôl fe. A wedyn dyna sut da ni'n gobeithio datgarboneiddio y sector yma.